Үдеге әбулын эфирге сақа сере информационны бері студияға Эдуард Турды. Усалдан чараңын Росколы директорын бұғағына Ананнебыт кейеқа қолуына жылы терелінді. Библиотека күнігі дүйе бүлі нам нәйлігін библиотекада саңа жиығы көсті. Социальна сетемге ғорота фрукта сақалы аттырын туынан етіннәрі төк үрдік әбеді. Бүке жоғызқа аэропордуға дәлбіті бәр оңығы бар ден телепенінен етінәрі кейірін пассажирдар үлі әттірі эвакуациялатылар, тұстау сұлыс пал аэропорду үшіншен көрілдір. Әжігенгі оны өлі құмай көте өте рейстері тоқтатылы, сон тартын оны мерендетінен кәлбіті рейстер пассажирдарын оны багаштырын эвакуапуңа тағырдылыр. Усалдың ұлын чарын ортос қолытын 33 састай директорын дұрубетігір ғырқаны чейіні сорьян оңыр бұтынан оңағы састай кейхі қолуына жылы терелінді. Санатар бұлаққа бұры оңыру бұйық сүрбе бәйіз күнігер түйін бір часығына бұл бұта бұрыйдатына атшы кейіні бұғағынан аспыты. Осколы директор білігін ұлыста балығыға әмтені сытар тұруға кемінен. Жокузка аллара бастай кырдыгар агыс паром сыджар паром аксаны 11-ге дери әлбиғам. Басты керес 2 кытылтасы далта частан сағаланар. Оны түйін қойыт түміктендір. Жокузкайтан бітайық паром түйін 11 час төрден 5 минуте оқоңдар. Белеген кытылларға уачырат суық билет сынаты бұлырыңы сылағынан қалыла. Дағытан әттеға бест паром паром сыйыры үледер бұл сыйырынан судына қаннасы жарын билет қосып. Маны сәрге жону тейіге тағыға 12 катер үледер бір қайысыға билет сынаты 5 мәк. Саға сірін бағайыр өгіз орион ұғары ұжығы судыналарға навигация бәсейін маңнайы көніттен оттан өймекен, мұмал ұстыры бәсейін 6 көніттен сағалыныға дейін Республика Транспортқа Министерісі тәйтіндерер келер ортығығар дейірі. Үйе орта қалыма абы жаңа бән бұтантай әжіген өлен ұлыстыры оттон ұйы сүрбәйіз күнін кәнне аллара қалыма лайығы сияны бұлың анабыр ұлыстыры отыйын 2 декадатығыр аллара қалыма алағы үрігір сырылыра көңгілденер. Өрісті тұрықтырдың көрім бол жоқылар енсіп. Білі ұлығын серігер союз 2 ракета тобағын 5 қырамтата көйінің Роскосмос корпорация специалия өлелер көрдірілігі лоқтауқ нәйеліне күттар тобақтыры бір түлетінен білі құраққа ғытықтары санаттаққа бұлырын ақсыннегі Восточный космодромтан спутнегі тағара ракетаны көтіп біттірі. Пенсияларға әбет өлібір туынан дойды үліға министерстіпті бұғарын бейді, санатар бұлыққа бойы сүйірбал түс күн өттен тұста министерстіпті индексация саңа бұр авылытын туынан берекеғе олыққа кирді. Бұйдынен ақаз бидді тиінен олыра тамтан күрі пенсиялы ақтырға индексация кәнеттен пенсия кәме үрдер оттын әбет өлібір атчирев болуына саңа дөкмегін олығыран бұсыл 90 ютуттан сағалан тиінен олыру кәме әттен күрі пенсияны барытын үрдеттілер. Кенеге күйәден бүтін дойдырдынан болар акция республикаға ғытылына политиктар сөбілі райымнеларын оғылырға ағын етіннәдділер тәрәңі республике Илдархана Айсен Николаев қытынна. Кене француз сурятчыта Антуан де Сен-Экзюпери маленький принц ден айымнетін талан физико-технический лицей ақсыз қылағын үйренәтчілер ағын етіннәдді. Акцияны Сақасирин национальная библиотеката тәрәңітті. Мен бүгін оғыларға Экзюпери кенегетен Крапринс ден бір аутохаметті бәбір таптыр кенегемен оғыларға ағын етіндерді. Оны оғылары күтті бұл олық тұхынан, кенеге тұхынан кепсетті біт. Мәхана бар білінгі бігі оғылар бұтығар бұдық ханалы көрілерін адалар. Бұл білігін тұрар библиотека бітін бігі оған бігі сылғы тұтуды ағылағы біт. Өй хана кел бұта бұл библиотекіні тұту оқа дейін біт. Оған әтті сылтан тұту ағылың бұта бұл білігін ұжы өлі ай кейді. Оның бұл библиотекаға тұқ бар бұл аныңы технологиялы барата төмілінденлер. Оғылар білігі жекті цифровой пространство үлілерге өреметі оғыларға хаметті бұғаста хамайын адылар. Бүтін Россиядағы библиотека күнігер бүгін үйәе білі ұлын нам нәйелеген библиотеката саңа жиға кейді. Тәрәңе беге бірділ әқпет сұрытты. Нам нәйелеген библиотеката түгінші 1906 сылтан сағалан үләтін сағала бұд. Кәлінгі кемдерге арас тәрілтелері күтті күттіған көхі сылджан үлілі әбіт болдағына, бүгін бүтін Россиядағы библиотека күнігеранан тұспа саңа жиға кейді үйәрілі әқтәрәңе болды.
Саңа библиотека өрсылдар көрілі Михаил Семенович романа батын сүгер. Анығы кәмсерінен библиотека толыру қатчылығылақ, оғылырғы да дұрубайларынан да қатчықтақ Джонсон жылдарығыр табығастақ. Оғылыр өбілен ұтчалдар, мен детсат оғылыр кәлем барандар тақсақпытын бағар баппытты дейлдер, мен қонын олырыр дейіндіғылдар, жей құрдық көрілдер. Бұл бібітека оңна үлілдер коворкинг зона ден бар. Бұл мәнна бібітека оңлағын білігін білінері берер сір бол батақ, бұл хата болы мен еңірері де қойып. Бұл культур бідіребіне центра олыр. Бұл коворкинг зонаға бір жарқта жонлар мұстанлар бірге кәлін түмсен үлілілер ден. Ол көді бізі реплетения, жын совет, әр жонлар түмсілер айын, манна кәлінлер сөбілі әқтерін, сана өлесі әқтерін сөн. Былыр-былыргаттан ағар балаған сағаттан библиотека сыйла соруға улары бат. Тыс әрігер өй сана кейіне болар. Кенегені ақпат дөнір, ақпа көліні бар болды ден. Есі антипропаганда білі. Жонға соның интернет бар бұл бұтындан тивәсен. Бұл білген, оны бұл кенегені ақпат көліні үйінде ден. Бұл жонға өй келдері әтігілер. Оны бұл бұтық кенегені ағыр дөні иті тарихы бұлнаттан. Кені берер тұғыттан білететтен, онына информация дәттен әлбағылар кәқуқ. Ете көрдік саңа библиотекарылығыта нам нәхілеген социалны, культурны лұғыр саңа сүйіріәні келдерер. Евгения Брахап, Алексей Старостин, Саха телебеденеті үйе білу. Кәрешәне дені атта құлуынна мұт саха лайқы тәсетті оны түрітті. Білген күллер бары әтенгелер санаттаққа саха лайқытың құлуынны рүлі қотғылу үлінгі федеральный университет Соғыру Кореятағы биотехнический институт етеніне баянай клуб күттігіз бұры ектірі. Ирех иетл саяга сахалы саңа сайдар сахтарын тобулалар ол көддік бүгін Джокускай Курат сахатылын учуталылара татулуын ухуячылар конференцияға мұхыннулар. Тәрәңі сахатылыны чакка терді біліңі тұругын кығалғатын ағыз қайысқанан ұрыттылар. Қомай қоғану дұрғанақ түк дұратшы ағар олаттыр Национальный гимназия кен тұттулырам. Үйрақ күйтігір сарғылардағы сақалар дейін бір егі енеке көйінгі тұппыттыра дейіс сылам. Үбілуйді құриятшылар айымныларынан арас тәрәхіндергі күтті бұд. Оны тағынан оғылар арас ахымал акцияларға күттіндар, тұлларын хайындаралылар. Саналарын саяғастық әті өрінер болымдар. Онтон Чекускай өн үс нөмірдеғ осқолатығыр сүрбі үс ара сомық үтчата ұйылылар. Келлер саға тылын, сиерін, туымын, үгейін, норуаттыр культуралары ден ұруаққа керақсүйілдер, білселілер. Олығым тыла, тапталым тыла, мен төрі тылым, мен ие тылым. Сақалы бұқывалары өрет әбет, дұрқуанлары өрет әбет, қайдақ сөпке саңары қосөбін әт әбет. Келер үйрақшылығыр бейін саңқылаға арылдыған, оғыс аттырын сүйсеттуын үкке бөліғыр күрәчанлары төріт ие тылынан үйте ақтырым. Оғынан баран қардырта сетім бүкінгі дері бөғіргүй іліге білі қарғыстыр. Құлор хақылы группаға десатқа деп олақтырынан білейін нүшелі класқа керен қалылыр. Етендік проблема бүкінгі бар. Үлігін таттаға бар ағы деп бүгін бейеқа кәлілер. Таттылыр культура сайдар әйгеті дейін өйрақ кластерін тәрген етілі қарақ-қаратың құрдық қарыстығыға бүттіүін ұлсыбыттар. Бағылақ мастер қылағы ұйтар ұз күйетігір түмсер ұруақтағынан фольклорға тақайыр. Әлбәқ сақылы мультиктар, осториялар, ютубқа мультикқа қуақтыра оқсыр. Біліңе жысат оғыты, ажас ұғаға деременен теген тоң нөтчілді саңаран тақсар қолғырдара балдар. Оның күргімнен тұрынан күстік өңіне ақ сағатылын ұтчақы терді аған дейін бүйімі түрілгеға әтлінінен. Ол егер Джекускай ұғыятшылыра, социалны тәлітелері театр артыстарын кейіне ұстатшылары күтті бірге үлейлергер түйірақ түсті. Екатерина Амосова, Жолыс Инакендиев, Джекускай. Ағай құнықта ата социалны сетемге гуманитарына чиншер институт үшуын айдыры. Оғыр отағын фрукта сақалы тылбағын тағардылар ден соның саға сіренірдіне тіле көппіте. Бұл сұрық төе орынынаған бейі корреспондент Иван Яковлев білісті. Мерхаба.
Меха он киля харчоп, то на икибеден хос кир девиранда. Брастыган, иди обедим, ты куда не? Бу он на дату на курота хен фрукта сахалитил бахага, конуктарта социальная системная тарганан Джон Сергей Болгомтатн тарта. Мне тылеры хангарды гордым. Чеснок, сарымсак болу, чеснок, это медди, чеснок, ты уверен на кетті бейді. Морков тені, күчік тен, айдаға атты бейді. Бу, кем ұқтыл бастауды? Тәп, сөбі ол. Кем айырыйды? Чуғым болы. Эбитин бусруп тылбастыр гуманитарны чинчер институт ученыйдыры толкуйдан тахаран бигергеттилер уанна мантанла уэрэкка хитиннеры рейгеға уанна күннәғы лоққа туттуққа сөбденіс хоханнақ. Бусруп тэхэрунлағын билары тустағы институтка тиен білістебет. Институт қандағын маңынан жарықтанмад, тем более WhatsApp нүңі. Уанна қайбары термин керер болағына кейін жүлейіне ағын барын бидді керелдер. Кыржыгада институт ұллада бұтылбаста мұтылары бұлғучы сұрыққа бичекке күннәғы лоққа тұттағыт дейін мәжуяр күйіға да бәхіне әді суық. Термин оңғыларды болағына кәлін күннәғы лоққа тұттылар әрі бұлбұтын кәне бірді бігергенен тылжыққа керер. Білерге күрдіға Юнуска 1935 ұллаққа термина орфографический тылжыта харбыда, ол оның ойты тылжыттар барда сақылы сезінен жөбәтік сұрыллағы жалылар. Отчетугар бу оғуру тахын фрукты тылбағын кем анан менен тылбастатам. Тылғы сығынар жан сүрігіттіра болу ден тылы үрәқті әқтірісі бағалығылар. Оттың күн бүгін атын омық тылықтан кербет тылы сақалы тылбастыққа сөп ду. Бехеха қолы бұрыты арбуз, дыйнен, енденнер үйіметтер боллағады. Оның кехе қаныытын қантандағыны бұлара хоқ болу дейбін. Бір дейлен жан тылбасқа термині өскетігі қолының көрілдері туқ күхағаннақ болуы. Оныға ол тылбағы олығда сығыны суық ұлқан тәрілті атығыр түйерер сері суық бұғы. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Джулсин Акентьев, Саха телевидение, Джокускай. Латвия кинкуратыгар Ригаға Марс реслинга Европа мүңутур кайылаған бұғары чемпионат түміктенді. Мадинылар 11 дойдуттан көректестілер ол түмігар жақталарға Финляндияттан Варынма Аннина кайы өрігін білі оттын әр жоңы бәртің ана келсігі. Россия атырбы спортсмені Виктор Калибапчук аңды дөбіліңі чемпионы Украинаттан Алек Сылқаны 0-2 ақсанынан кайын Европа чемпионынен болды. Жомбутын, әргебутын, үтчапутын, атынды ойдуға тахар яқтақпыт, атын тағымға. Оны әті мастардығы тахары көмбе әлі Ото спорт осынан түмер, жоны әргені. Тонан ақайырын білелілер, ақа республикатын, ақа жонын спортсменнарын білелілер қолығыр бұ. Бүгін аржиеті асүрді ашуға жоны әрәл бәқ. Бегі бүгінгі сонымы детінлік, әтенге болуң, көсі қадерім.